Guys, to this video, padulong mi sa barangay Napangan sa source sa amo ang tubig. So nice kayo ang view nga atong magian diri guys. So mao ni ang dalan padulong didto. Good morning everyone. Na ako diri karon sa Napangan sa atong source sa tubig. Amo ang giayo ang ato ang patubig para sa upat ka barangay. Kauban nato diri si Mayor, si Vice, ug akong mga kaubang isbi. Dili na mo makaya ang pagkalot. Nanglan mi og support sa bakho. So diri nato diri sa Napangan, mingaw kaayo. Kay mga tao po diri mangagi padulong sa bidwaan. Atong ikuan tara o. Mga tao ay kinahanglan mi og reinforce nga bakho. Mao na atong gikalutan. Mao ra gid na among agi. 2 ka oras namin kinalot. So dili jud makaya ang ato ang source. So, tuwara akong mga kauban. Lami kayog view diri guys. Anita sa bukid. Taas kayo mauna atong Mount Malindang. Guwapa kaayo og lugar. Peaceful. So, natay mga katawhan diri. Nangaligo. Bugnaw kaayo ang sapa. Flowing kaayo. Face in your face. No kaayo nga lugar. So, guys, di jud na to makaya og kuan. Katag reinforce kalot. Para akong mga kauban, lami kay view ngantong langit. Nindot kaayo ang langit nga naay suba. Muni ang suba diin nga nag-ayo mi sa tubo. Nara ang mga kugihan. Tubig, nindot kaayo. Wow! Guys, madungog dyan na to ang tinuod original nga sound sa tubig no sa iyahang kakusog guys. Nice kaayo ang natural nga tubig, natural nga ato ang makita nga view. So diri jud ang ato ang daghan nga source sa tubig guys. So mo ning mga nata diri.